Haia, croeso i Eisteddfod Amgen ac i sesiwn dan nawdd gwasg ATEBOL a gwefan Meddwl. Bethan Mair ydw i wedi bod yn rhan o diwydiant llyfrau ers mwy o flynyddoedd nag dwi eisiau byth ystyried. Ond dwi hefyd yn cymryd diddordeb arbennig yn y pwnc hwn, achos dwi'n rhywun sydd wedi dioddau o salwch meddwl ar hyd fy oes. Ges i'r pwl cyntaf pan o'n i tua 15 oed, a mod i'n beth maen nhw'n galw'n high functioning, mae orbryder a iselder eithaf dwys. Mae hwn yn dod yn sioc i lot o bobl pan maen nhw'n gweld fi a maen nhw'n meddwl, wel, mae hi'n llawn bywyd, mae hi'n gymeriad lliwgar, mae bywyd hi'n llawn. Mae hyn i gyd yn wir, ond dwi hefyd ar gyffuriau ar gyfer yr iselder, a dwi yn dieddol o guddio pan fyddai ddim yn iach. Felly, mae yna un wyneb cyhoeddus, a mae yna wyneb arall sydd yn byw weithiau ar y soffa am ddyddiau o'i gilydd. Ond dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn diffinio fi fel person. Fel dwedodd C.S. Lewis, you aren't a body, you are a soul. You have a body. Ac felly, y neidiau unigol i ni yn neud yn gorau yn y byd. Dwi'n gobeithio bydd y sesiwn yma yn help. Y prif ffocws ydy llyfr addasiad o lyfr ardderchog Ruby Wax, canllaw Pentennin, ymwybyddiaeth o falgar, sef y term braidd yn glogyrnaidd am mindfulness yn Gymraeg. Ac felly mae yn rhywbeth sydd yn helpu lot o bobl pan maen nhw'n teimlo gorbryder yn eu llethu nhw neu iselder yn dod amdanyn nhw fel y ci di enwog. Gyda fi ar y sesiwn yma, mae gyda fi ddau arbenigwr yn ei ffyrdd hollol ei hunain, sef y Dr Dai Lloyd a Siôn Jones. A dwi'n mynd i ofyn nawr i'r ddau ohonyn nhw gyflwyno, a wedyn mae Siôn yn mynd i wneud sesiwn fach o fyfyrio gyda ni yn syth ar ôl iddo fe gyflwyno hynny. Felly drosodd at Dr Dai Lloyd. Diolch yn fawr, Bethan. Dai Lloyd dwi wedi bod yn feddyg teulu yn Abertawe ers 35 o flynyddoedd tan yn ddiweddar, ac hefyd dwi'n aelod o'r Senedd ym Mae Caerdydd, cadeirydd y Pwyllgor Iechyd sydd wedi cyhoeddi gwbl o adolygiadau yn y blynyddoedd dwythau fewn i heriau iechyd meddwl, ac hefyd dwi'n bregethwr lleug rownd Capeli yn De Cymru. Diolch Bethan. Siôn dwi. Wy'n athro yoga a myfyrdod hefyd. Fi wedi bod yn dysgu am rhyw 5 mlynedd nawr. Nes i ddod o hyd i myfyrio yoga rhyw 10 mlynedd yn ôl pan o'n i'n dioddef o gorfforddau lot fy hun. Fi wedi ffindo bod bywyd fi wedi hollol newid ers i fi ddechrau ymrwymo i wneud myfyrio pob dydd a yoga pob dydd. Nawr fi'n dysgu'r pethau yma. Fi'n mynd i arwen ni trwyddo myfyrdod bach, jyst rhyw 5 munud fach, jyst efo'n gilydd. Gobeithio newch chi mwynhau, gobeithio newch chi cael rhyw fath o les o wneud y myfyrdod bach yma. Ble bynnag ydych chi, newch chi hunain yn gyfforddus i ystef yma. Jyst ystef mewn rhyw ffordd sy'n gyfforddus i chi. Bydd ni yma am rhyw 5 munud. Croeso chi wneud unrhyw symudiadau chi angen neu moyn, jyst fel bod chi'n gallu bod yn cyfforddus yma. Ac os ych chi'n barod, croeso chi cael llyged hefyd. Newn ni ddechrau trwy jyst dod yn ymwybodol o'r corff heddi bore yma. Pa fath o teimladau sydd yn y corff heddi. Weithiau ni'n dal mlaen i tensiwn mewn rhai llefydd yn y corff heb sylwi. Falle'r sgwyddau ymlacio mwy, neu'r dwylo ar bysedd. Dewch yn ymwybodol o'r anadl hefyd. Sut mae'r anadl heddi. Ni ddim yn trio newid yr anadl o gwbl, ond jyst dewch yn ymwybodol o'r anadl. Yn adlu mewn y mas trwy'r troen os mae'n modd i chi wneud hynny. Newn ni ddechrau wrth dod yn ymwybodol o unrhyw synau chi'n gallu clywed.
Beth yw'r sŵn mwyaf bell i ffwrdd chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Falle sŵn ceir tu fas neu'r adar yn canu yn y gardd. Wedyn dewch yn ymwybodol o synau sydd bach yn agosach. Falle synau sydd tu fewn eich stafell chi. Wedyn beth yw'r sŵn agosach atoch chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Falle sŵn eich anadl chi. Yn ni'n mynd i ddechrau cyfri'r anadl nawr. Felly tro nesaf chi'n anadlu mewn, cyfrwch y rhif 1. Wedyn anadlu mas, cyfrwch y rhif 2. Unwaith chi anadlu fewn eto, cyfrwch rhif 3. Ac anadlu mas, cyfri 4. A jyst cyfri pob anadl fel yma i fyny'r rhif 10. Unwaith chi'n gyrraedd rhif 10, dewch yn ôl i dim a dechrau cyfri eto. Felly yn syml iawn, ni'n anadlu a cyfri pob anadl. Lan i 10 a wedyn dod yn ôl i dim a dechrau'r broses eto. Mae'n iawn os ych chi'n colli'r cyfri neu os ych chi'n mynd ar goll rhywle. Pob tro chi'n mynd ar goll neu'n colli'r cyfri, jyst dewch yn ôl i dim a dechrau'r cyfri eto. Felly yn syml iawn, anadlu a cyfri pob anadl. A cofiwch bod modd i'r corff ymlacio wrth i chi wneud hyn. Os ych chi'n mynd ar goll neu'n colli'r cyfri, peidiwch â poeni. Jyst dewch yn ôl i dim a dechreuwch y broses eto. Mae'n iawn os mae'n meddyliau yn tynnu'ch sylw chi weithiau, neu falle bod teimladau yn tynnu'ch sylw chi, neu falle bod synau yn tynnu'ch sylw chi. Bob tro chi'n mynd ar goll neu'n colli'r cyfri, jyst dewch yn ôl i dim, dechreuwch y broses eto. Cofiwch bod modd i'r corff ymlacio wrth i chi gyfri. Cyheren y gwyneb yn gallu ymlacio, sgwyddau, dwylo, a'r bol. Pob tro chi'n mynd ar goll neu'n colli'r cyfri, jyst dewch yn ôl i dim, dechreuwch y broses eto. Ni'n tynnu tuag at diwedd yn amser yn y myfyrdod yma nawr. Ni'n mynd i orffen efo 3 anadl dwfn, felly trwy'r trwyn anadlwch mewn yn ddyfn. Wedyn agor y ceg a gadael yr anadl fynd mas trwy'r ceg.
Ac eto, nadlu'n ddyfn mewn trwy'r trwyn. Ac ar y ceg y gadael yr andw fy mas. Jyst unwaith eto, nadlu mewn yn ddwfn trwy'r trwyn. Ac ar y ceg y gadael yr andw fynd mas. Wedyn yn ara bach, croeso chi agor y llyged a dod yn ôl mewn i'ch stafell. Diolch yn fawr pawb, gobeithio bych chi wedi mwynhau. Waw, diolch yn fawr, Siôn. Mae hwnna wedi dimlo yn wirioneddol dda. Is i ddim cwsg da iawn neithwr, ac o'n i yn becso ti'n meddwl. Dwi'n teimlo ar ben y byd nawr, waw. Reit. Mae pethau ni'n gallu wneud i ddod â ni nôl i'r canol fel pe bai yn bwysig. Ond weithiau, mae'r iselder neu'r gorbryder neu'r OCD neu yr holl gasgliad yma o anwylderau sydd yn dod o dan yr ymbarel iechyd meddwl yn mynd yn drech na i ni golyn a mae rhaid mynd i ofyn am help. A'r lle cyntaf wrth gwrs mae rhaid i chi droi yw y meddyg teulu. Felly, Dr. Dai, mae'r cyngor llyfrau ynghyd â Gweisg Cymru wedi bod wrthi yn cyhoeddi, yn addasu ac yn casglu at ei gilydd gryn nifer o lyfrau. Yn ogystal â llyfr Wax, fel wedys i, mae yna addasiad Cymraeg o Rhesymau dros aros yn byw, Matt Haig, Byw gyda chi di, sydd yn wirioneddol ddefnyddio gan Matt Johnson a roedd gen i gyd i gan Matt Johnson a Byw gyda chi di, sgwennwyd ar y cyd rhwng Matthew Johnson ac Ainsley i wraig. A mae hwn yn help hefyd os ych chi'n byw gyda rhywun sydd yn dioddau, achos di ni ddim pobl hawsaf i ddyn. Ond, Dai, tas yw rhywun yn dod nawr atoch chi yn eich surgery, sut fyddech chi falle'n mynd ati i gyflwyno pobl i'r math yma o ddeunydd darllen? Fyddech chi'n neud hynny? Fyddech chi'n gallu rhagnodi neu rhoi presgripsiwn darllen i rhywun? Ie, da ni gallu. Wel, y beth cyntaf, wrth gwrs, ydy cael sgwrs, trafodaeth. Un o gryfderau meddygaeth teuluol ydy da ni tueddu fod yn nabod yn pobl ers rai blynyddoedd. Yn newdig feddyg teulu yn yr un ardal o Abertawe, felly dwi wedi gweld plant bach pan nes i ddechrau yma nôl yn yr 80au, fe dwi'n o'ch chi'n cofio'r 80au, ond dwi'n cofio nhw. A wedyn plant bach yn yr 80au, a rwan maen nhw'n deidiau ac yn neiniau, a fi'n dal i'w gweld nhw. So, da ni'n rhywbeth o linyn cysylltiol mewn sawl un o'r teuluoedd. A mae fraint sydd wedi gwir i fod yn feddyg fel yna sy'n cofio. A wedyn, da ni yn naturiol yn gallu adeiladu ar yr ymwybyddiaeth naturiol yna o'r cefndir teuluol a pwy sy'n perthyn i pwy a beth sydd wedi digwydd ag ati, heb orfod gofyn y cwestiwn. Ond, ie, pidio rhithro mewn i ddim byd ydy'r peth cyntaf. Achos mae'n bwysig nodi bod iechyd meddwl, hynny yw gorbryder, mae'n digwydd i bawb. Na'r peth cyntaf. Dio ddim yn abnormal felly fel y cyfryw. Mae pobl yn cael ond mae o'n normal. Hanner y boblogaeth ar unrhyw adeg yn gallu cael ei effeithio gan y fath o symptomau bod yn edliw eisoes. A mae'n bwysig pwysleisio hynny. A mae pawb yn gwisgo masg cyhoeddus ac yn cuddio i gwir deimladau. Dim gwaniaeth beth ydych chi, yn hermau sut da ni'n behafio'n gyhoeddus. Felly, sy'n eisiau mynd i deimlo'n isel neu byd ynglyn â mae rhaid i actio'n wahanol. Da ni gyd yn actio'n wahanol yn y byd cyhoeddus sydd ohoni. Felly, ie, trafodaeth ddwys ydy'r peth yn y lle gyntaf. Ac ie, da ni'n olrhain y pethau. Wel, mae Siôn yn y fyfyrdod bendigedig yna. Na'r math o beth, da ni'n neud, achos mae'n bwysig, da ni gyd mor brysur yn y bôn, a mae pawb, da ni'n cael yn cyflyru i rithro gwmpas y lle yn greu bopeth o hyd. A mae pethau wedi mynd yn fwy brysur yn y blynyddoedd diwethaf yma, achos da ni yn gyd yn cael yn cysylltu, da ni wastad ar yn e-byst a stwff dod nôl yn y dydd, oedd ti aros am lythyr i gyrraedd, cyn ymateb, ac oedd pobl ddim yn disgwyl i fi unau fel meddyg neu fel aelod o'r cynulliad fel oedd ar y pryd, nawr aelod o'r Senedd, ond dwi'n yn derbyn llythyrau wedi cael ei ysgrifennu ddim rhagor.
mae o'r e-bost, a mae pobl yn disgwyl ymateb o fewn yr awr, o fewn y funud, weithiau. Wel, pan mae nofn y dydd, pan oedden ni'n ysgrifennu llythyr at yn gilydd, ti'n gallu gadael o fynd am gwbl o wythnosau, a ti'n mynd disgwyl ateb, oedd bywyd yn llawer mwy pleserus, ac oedden ni'n ymlacio naturiol, achos oedd yma drama. A mae eisiau ni ail ddarganfod hynna, dyna beth oedd y sesiwn bendigedig na efo Siôn. Pwynt allan, wrth gwrs, mae eisiau pwyllo, sefyll yn ôl. A ia, y math na drafodaeth fi'n cael y ddechrau cyn dod unrhyw beth, a dod i nabod y person sydd o mlaen i well. Nid claf, person arall sydd yn gallu dioddef efo'r union beth, dwi'n gallu dioddef ohono fy hunan fel unrhyw un arall. Mae'n bwysig nodi hynna yn rhyfeddol, achos da ni gyd yn gallu teimlo fel hyn. Wrth gwrs, mae yna wahanol raddfeydd, a pan da ni'n sôn am iselder, eitha dwfn, iselder ysbryd yn y Gymraeg, wrth gwrs, ydy'r gair am depression, a dyna beth oedd y pwynt o ti'n neud ynglyn â enaid ag ysbryd ag corff ag ati. Ie, mae'r ddau beth yn gweu at ei gilydd. Beth da ni'n gweld ydy, wrth gwrs, pan mae yna afiechyd corfforol gyda rhywun, mae o'n gallu rhoi sgil effeithiau meddyliol, seicolegol i ni, yn naturiol. Ac hefyd o'r ochr arall, weithiau pan mae rhywun gydag iselder, ond mae yna ragfarnau yng nghymdeithas yn dos yn erbyn pobl efo heriau iechyd meddwl, a weithiau mae'n haws dweud wrth y meddyg teulu bod chi rhyw boen yn rhywle. Pam mae'r gwir boen yn rhywbeth ysbrydol, seicolegol, meddyliol, ond da chi'n gallu ynanu'r geiriau, chi jyst yn gallu, mae yna rhyw boen yma hyn. A'r boen yw, falle yn yr enaid, ond wrth gwrs, da ni'n mynd ar ei holi wedyn, yn neud siŵr bod e'n rhyw gancr curiedig yn rhywle. Ond ti'n dod i nabod y bobl. Felly, ie, mae eisiau cymryd pobl o ddifri yn wastadol, ond hefyd nid anghofio bod ni gyd yn gallu cael yr heriau yma. Na i orffen yma, neu mi fyddai'n traddodi trwy'r bore, felly nôl at y tîm. Wel, diolch yn fawr iawn, Dai. Mae hwnna'n help dros arbennig. Siôn, o ti'n sôn am dy brofiad di yn dod at fyfyriod. Un o'r pethau mae llyfr Ruby Wax yn hannog ni wneud yn ymwybodol, hynny yw, defnyddio ymwybyddiaeth o falgar, mindfulness, bod yn y presennol. Nes i wneud dosbarthiadau myfyrio am tua 6 mis ar ôl ges i ysgariad drwg iawn, a wrth gwrs nath hwnna effeithio yn wael arno oherwydd siwr ydw i beth bynnag. Ac oedd e wir yn help i ddod yn hunan nôl i'r canol a sylweddoli bod ni'n rhan, bod ni'n unigolion ond bod ni'n rhan o rhywbeth llawer mwy. Pan o'n i'n neud chwilio am y sŵn pell, y sŵn canolig a'r sŵn agos, i ni'n cysylltu'n hunain â'r byd. A falle pan i chi yn eich gwewyr, mae rhywun yn teimlo bod nhw'n hollol ynysig. Mae wedi bod yn gyfnod anodd dros ben dros y misoedd diwethaf yma, oherwydd y cloi mawr, oherwydd dwi'n byw ar ben yn hunan. Bues i'n 4 mis heb hyd yn oed cyffwrdd blaen bus mewn neb arall, mewn un person arall. Dyw hynny ddim yn naturiol. Ond, Siôn, fydde ti'n gweud bod ymwybyddiaeth o falgar yn rhan o beth i ti'n neud? Yn amlwg, fel nath y sesiwn myfyrion a ddangos, mae o wir yn bwysig, a hyd yn oed os oes rhywun ond yn gallu rhoi 5 munud. Ond beth yw dy brofiad di? Diolch. O'n i'n dioddol lot efo gorpryder rhyw 10 mlynedd yn ôl pan o'n i'n ugeiniau cynnar fi. A o'n i rili yn edrych am rhywbeth i helpu, o'n i wedi edrych lawr lot o ffynonellau gwahanol pethau oedd yn gallu helpu. A nes i ddod o hyd i ymwybyddiaeth o falgar neu mindfulness. Nes i ffind o'r llyfr yn y dechrau. A nes i just dechrau wneud y meditations yma, rhyw 15 munud pob dydd. A nes i ffindio dros amser, a cyfnod eitha byr actually, nes i ffindio bod y ffordd o'n i'n teimlo di hollol dechrau newid, o'n i'n ffindio cyn wneud y myfyriau oedd meddylia fi gyd dros o'r lle, oedd e'n rili hawdd i mynd ar goll, oedd un meddwl yn dod am y dyfodol wedyn ni, yn hawdd yn mynd ar goll mewn gorpryder, Fi'n meddwl nath y myfyriau pob dydd helpu fi just i ddod nôl i'r canol fel ti'n gweud, a mewn i'n just yn dod nôl i'r canol pob dydd, pob tro.
oedd e jyst yn helpu gymaint, ti'n modd, oedd e'n helpu fi i jyst mynd ar goll llai mewn meddyliau fi, a jyst mynd ar goll llai mewn y iselder neu'r gorpryder. Ie, mae wedi hollol trawsnewid bywyd fi, fod yn onest, chi'n modd, yn neud y myfyrio yma pob dydd. A nes i rili ymrwymo o'r peth, chi'n modd, nes i rili ymrwymo i wneud practis pob dydd a cael routine rili da o'r holl beth. A ie, fi'n rili mor ddiolchgar bod fi wedi dod ar draws rili, a bod wedi hollol helpu fi eisiau gymaint. Ie, fel ti'n gweud, jyst yn dod nôl i'r canol trwy'r amser a gwybod bod ni'n rhan o rhywbeth mwy, chi'n modd. Mae'r ened fyma sy'n... Wel, ni'n gallu cysylltu efo hynna, chi'n modd, a mwy ni'n cysylltu efo'r ened a beth sy'n mwy na just ni a'r person fyma efo'r corff yma a'r problemau yma. Fi'n meddwl y mwy ni'n gallu gweld bod ni'n rhan o rhywbeth fwy, a mae hwnna'n gallu just rhoi gymaint o lles i ni. Gobeithio bod hynna'n esbonio. Diolch yn fawr, Siôn. Wel, jyst i ni gael tynnu sylw pobl nôl, gan bod ni wedi cael y noddi gan ATEBOL a gwefan Meddwl ar gyfer y sesiwn yma, byswn ni, fel rhywun sydd wedi bod trwy gwrs o CBT, Cognitive Behaviour Therapy, a nawdd nyrsys iechyd meddwl a Abertawe, byddwn ni'n bendad yn dweud wrthych chi, os chi'n teimlo, wel, chi'n cael y teimlad yna, fel oedd Dr. Darllen yn dweud, mae'n dod drosto ni gyd. Dwi ddim yn reid oedd yn meddwl bod chi'n wallgo, neu bod chi'n mynd i fynd i wneud niwed i'ch hunan. Ond os ych chi'n ymyrryd yn gynt ac yn mynd i ofalu am eich hunan yn well, falle gallwch chi, fel pob clefyd, stopo pethau rhag mynd yn wath. Os ych chi fel fi yn diabetig, ych chi'n neud yn siŵr bod chi'n bita'n iach. Os ych chi fel fi yn dioddau iechyd meddwl, ych chi'n neud yn siŵr bod chi'n trial meddwl yn iach hefyd. A mae cyfrolau fel cyfrol Ruby Wax wirioneddol wedi bod o fydd i fi. A mae'n hawdd, mae'n ysgafn ac eto mae digon o gig i chi gael gafel yn y peth. A dyna beth dwi eisiau dweud am ym mhrofiad i bore yma. Wydd yn gwybod os yw dau neu Siôn eisiau dod nôl i arall? Wel, fi'n credu bod hi'n bwysig i argem beth ti'n newydd dweud, Bethan. Fel dwi wedi crybwyll mae yna ragfan yn erbyn pobl sydd â iechyd meddwl yn y byd mawr. Mae yna ragfan, swn i'n dweud naturiol, dio ddim yn naturiol, ond mae yna ragfan yn erbyn pobl. Newid pan mae'n dod i gael swydd er enghraifft. Felly, fel meddygon teulu, da ni'n ymwybodol iawn o hynna. Dyna pam da ni'n arall gyfeirio pobl yn trio yn bendant yn y lle cyntaf, peidio presgribio cyffur, os nag oes yw wir i angen yna, achos wrth gwrs mae hynna'n dod yn wybodaeth cyhoeddus, a mae ar eich records chi, ydy trafodaeth ddim o reidrwydd, bod hynna ddim yn dod i mynd i'n unlla. Wedyn, fi'n berffaith hapus i arall gyfeirio pobl i lyfrau, neu fynd ar-lein, a mae CBT ar-lein yn bendigedig, achos chod i raddau, beth sy'n ni'n alw yn feddygol ddim yn bwysig iawn yn nhermau iselder ysbryd, hynny yw, ddim yn ddifrifol. Jyst graddau o gorbryder a felly iselder ysbryd weddol low level. Yn fe, chod mae CBT a chyffuriau yn gweithio jyst cystal gilydd. Hynny yw, ddim rhagoriaeth cyffuriau dros CBT. A felly fi yn naturiol o blaid pethau fel hyfforddiant meddyliol, fel mae'r llyfr ma'n dweud gan Ruby Wax, a mae yna nifer o lyfrau eraill yn dweud rhywun peth. Mae yn bosib ail hyfforddi ein meddyliau ni i feddwl yn wahanol. Pan da ni yn chydig bach yn isel, da ni'n naturiol yn besimistaidd, hynny yw yn negyddol iawn, a mae hynna yn neud ni feddwl yn negyddol am bob beth, hyd yn oed, pam dylsyn ni ddim, os ddim reswm dros hynny. Mae yna nifer o esiamplau pan wyt ti'n gwneud CBT ar-lein ag ati o bethau. Dyna wyt ti'n siopa mewn rhyw archfarchnad ar ola Bethan, dyna Tesco, wel, mae yna archfarchnad oedd eraill ar gael yn naturiol. Ac wyt ti yn siopa yn arfer, a mynd lawr yr ail, a wyt ti wedi hoelio dy sylw ar y baked beans sydd o'r blaen, dim yna. Ac wrth gwrs, wyt ti'n gweld hen ffrind dod lawr yn un ail, a mae hitha yntau hefyd yn sallu yn
ddirfawr ac yn canolbwyntio ar beth bynnag sydd o'i blaen nhw. A wyt ti'n meddwl, ti'n dweud helo, a os yna byd yn digwydd? A ti'n meddwl, wel, jiw. So, os ti'n teimlo chydig bach yn negyddol ac i lawr, ti'n meddwl, wel, jiw. Be dwi wedi gwneud nawr, fi wedi pasat hon to, math o beth, a mae wedi gwneud ti deimlo'n wath. Ond wrth gwrs, pethau cyffredin yn digwydd yn gyffredin, dydyn nhw. A be mae hyfforddiant CBT yn dweud yn yr enghraifft yna, wel, actually, nes dy ffrind i, just ddim ddyweld i. So, ddim anwybyddu i. Mae eisiau ailweirio dy feddwl hynny yw y hyfforddiant yn y llyfrau yma a llyfrau thebyg sy'n neud i feddwl, wel, actually, beth sy'n fwy tebyg nawr yn y sefyllfa yma? Y tebyg ydy, di just ddim wedi dyweld i. So, get on with it, fe. Nid, ddim ti, ffaith yw, eith i just ddim gweld ti, o'n canolbwyntio gymaint ar beth bynnag oedd y blaen i, eith i just ddim gweld ti. So, hynny yw, ond y ddim issue. Ond pan da ni'n teimlo'n negyddol, da ni'n creu bod yn issue, bod yn ddiffygiol unwaith eto, neu di dimlo'n wath. Ond mae CBT yn neud i fel, well, actually, beth sy'n fwy tebygol o fan hyn rwan? So, a dyna sut mae CBT yn gweithio. So, mae yna nifer o bethau tebyg fel yna. Ond yn y bôn, mae CBT yn neud i ail hyfforddi, newid y ffordd wyt ti'n meddwl, hyd yn oed pan ti yn teimlo'n negyddol, mae'n neud ti aros ar hyn, aros ar boen. Beth sy'n fwy tebygol o fan hyn? Beth sy'n fwy tebygol ydy, ethon nhw just ddim gweld ti. A mae'n bwysig cofio hynna, a mae ti yn gallu ailweirio dy hunan. Mae'r meddwl yn gallu cael ei hyfforddi i feddwl yn bositif, hyd yn oed pan ti'n teimlo'n bositif dy hunan, o feddwl beth sy'n fwyaf tebygol am hynny. Wedyn, sori i fynd mlaen yn gyda'r broses, ond dyna'r pwynt hanfodol, yr hyfforddiant sydd yn y llyfr. Mae nifer o lyfrau tebyg ac hefyd yr hyfforddiant sydd ar-lein. A mae'n bwysig, fel yn dweud, yng ngoleuni y rhagfar naturiol yn erbyn iechyd meddwl, weithiau gadw bethau'n guddiedig ar-lein mwyn eich swydd nesaf chi. Neu insurance ag ati, neu morgais ar ddi ag ati, achos maen nhw'n gallu ysgrifennu at eich meddyg chi a dweud, wel, os yna rhyw heriau yng nghefndir y person yma, ac wrth gwrs mae rhaid ni ddarlenu bod, wel, ia, mae yna stwff iechyd meddwl. So, dyna pam pwysigrwydd llyfrau, rhagnodi llyfrau, pwysigrwydd myfyrio, yr ymwybyddiaeth ofalgar yma, meddwlgarwch yma, bod yn garedig i'n hynny, cymryd amser allan o ddiwrnod prysur, bod yn garedig i'n hynny. Ac hefyd, jyst rhoi amser a phwyll, a cadw pethau, ond hefyd, derbyn yr hyfforddiant yma sydd yn mynd ymlaen, i feddwl, mae yna ateb arall, ti'n gwybod, hyd o pan ti'n teimlo felly. A pwysigrwydd hefyd, cyn i fi falle anghofio, ydy pwysigrwydd yr iaith Gymraeg yn hyn i gyd. Achos mae arlliw ieithwedd yn bwysig hefyd. Mae yna bethau sydd yn golygu bethau chydig bach wahanol yn dy ail iaith. Mae'n digwydd efo dementia ag ati, ond mae'n hefyd yn digwydd efo iselder, ysbryd ag ati. Mae yna nifer o bobl yn gallu esbonio eu hunain yn well yn ei mamiaith. I'r person sydd yn naturiol iaith Gymraeg. A dyna pwysigrwydd o cael y defnyddio yma hefyd yn y Gymraeg. A mae rhaid i ddweud, mae'r cyfieithiad o lyfr Ruby Wax yn arbennig yn safon y Gymraeg. Mae'n hawdd iawn i'w ddarllen yn y Gymraeg. Weithiau, mae'r cyfieithiadau yn gallu bod yn glogyrnaidd hefyd, ond na, mae hwn yn hawdd iawn i'w ddarllen. Felly, eto, mwydro mlaen, fel da ni feddygon teulu, wel, ha gwleidyddion, I suppose, yn gallu wneud, ond yn y bôn, da ni gyd fewn yn y brwydr yma, efo'n gilydd, a mae eisiau rhyw dimlad cymunedol, achos newedig efo'r pandemig, mae nawr fel ti newydd grybwyll, da ni gyd wedi ynysu ag ati, ac wrth gwrs, da ni yn anifeiliaid cymdeithasol naturiol, a wedyn mae bod wedi cael yn ynysu, achos neth y pwyllgor iechyd drwy 2 flynedd yn ôl rwy'n cynhyrchu adroddiad unigryw ble mae fel iselder ysbryd a mwy o hunanladdiad ag ati. Achos, anifeiliaid cymdeithasol da ni, a weithiau dy'r galfod ffôn yn mynd i wneud yn ddigon, mae rhaid ni gyffwrdd, fel ti'n dweud, mae rhaid ni gyffwrdd o'r rhywun. Ond yn absenoldeb hynny, mae galfod ffôn yn well na dim galfod ffôn. Diolch o galon, Dai, diolch o galon. Siôn, os rhywbeth gyda ti ychwanegu cyn bod ni'n dod ar sesiwn i ben?
Dys i weid o'n i'n hollol cytuno efo popeth wedodd da ynglyn â rewireo'r o'r meddyliau yma, chi'n meddwl. Fi'n meddwl bod hynna'n darn rydw i anatod o dod drosto gorpryder. Hefyd i weid bod, fi'n meddwl mae lot o gorpryder yn byw yn y corff, chi'n meddwl. Yn aml pobl sydd efo gorpryder, maen nhw'n teimlo lot o tensiwn yn y corff. A mae pethau fel yoga yn gallu bod yn wych i helpu jyst i ddysgu neu ddysgu pobl sut i ymlacio mwy, achos fi'n meddwl os chi'n diodd efo gorpryder neu stres neu iselder hefyd, mae yna lot o tensiwn yn y corff a mae yna'n gallu achosi siw gymaint o problemau meddygol hefyd. A dis i weid, mae yna, fi wedi ffindo siw gymaint o help o dechrau wneud yoga yn aml, achos mwy na unrhyw beth mae fe'n dysgu ni siwt i rydw i ymlacio, fi'n meddwl, yn dyfn. A i pobl sydd efo gorpryder, mae dysgu sydd i ymlacio a bod bach yn mwy ymlaciedig yn gallu helpu siw gymaint, fi'n meddwl. Felly, diolch. Diolch fawr iawn i chi gyd. Un o'r brawddegau nath aros gyda fi o'r cwrs CBT nes i oedd nid chi yw eich meddyliau. A ma modd i chi oresgyn beth i chi'n meddwl a wneud eich hunan yn iachach. Falle bod ni'n gorfod byw gyda rai o'r cyflyrau yma am byth. A mae hwnna'n iawn. I ni'n gallu cael bywyd llawn, cyfoethog, gwerth chweil, a ni'n gallu gwneud cyfraniad mawr i'n cymuned a'n cymdeithas. A mae pethau fel llyfr rwfi wax a pethau yma yn help. Ac felly, peidiwch â dioddef yn dawel, mae yna ddigon o bobl sydd yn mynd i allu rhoi cymorth ymarferol ac ysbrydol i chi. A diolch yn fawr iawn, Dai a Siôn, am eich cyfraniadau gwych chi bod yma. Dwi'n wirioneddol wedi cael bydd.